Kampuang rusak badan tatanggun, dek gampo gadang sudah rayo. Dek gampo gadang sudah rayo. Urang banyak tolonglah silau. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Kubang Gajah, Kabupaten Sijunjuang, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Mantap dah lo. Mano, ah? Nyo masuak ka YouTube ya, di Mak Bangkeh dah nah. Mantap ya. Bang Gajah, Bang Gajah basosoh, sabana pasai. Kami manunggu kajaran di lokasi pagi dunsanak. Mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Ya, sabanta lai mungkin ado kajaran sanak. Harus belajar. Ni dangan ah. Ka ujuang tu, ka ujuang tu. Capek dah. Agiah, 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 lalu. Batal, batal! Oi, ko sadang basosoh tu ah. Di bawah sawah tadi, di bawah. Taruih ka ujuang. Hoi, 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 hoi. Andaknyo lah. Mudah-mudahan lapeh ka bawah kuliak. Mudah-mudahan ka sawah tu payah. Wah, saranjo puncak tu. Wah. Ah, baliak, baliak. Dah, baliak. Eh, basosoh di ujuang. Basosoh di ujuang sanak. Basosoh sanak. Basosoh, basosoh. Eh, basosoh di ujuang. Teh ka ujuang. Lapeh baliak. Ndeh, rancak surang jan ujuang. Ah, baliak, mari liak. Mati juo ko nah. Eh, basosoh taruih. Mantap, mantap! Oi! Deh, lamak saro taranak ambo mari. Ih. Basosoh sanak. Hoi, nyak. Nyak. Eh, apo dak mau cakau? Hoi, nyak, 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 nyak.